Nowenna do świętej Filomeny. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Prosimy Cię, o Panie, uprzedzaj nas swoimi zrządzeniami we wszystkich naszych poczynaniach, aby wszelka nasza modlitwa i czynności zaczynały się zawsze od Ciebie i tak jak przez Ciebie rozpoczęta, przez Ciebie też była skończona. Amen. Boże, wysłuchaj mej prośby o pomoc. Panie, pośpiesz mi z pomocą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzień czwarty. O czysta Dziewico i niepokalana Męczennico Jezusa Chrystusa, święta Filomeno, z pełnym oddaniem klękam przed Bogiem i przed Tobą, którą wybrałem za swoją pośredniczkę i miłującą patronkę, abym mógł być zaszczycony Twoim wstawiennictwem u Twego boskiego oblubieńca, Jezusa Chrystusa i Maryi, Jego Najświętszej Matki. Wiem, że oboje niczego Ci nie odmówią i proszę Cię z całym głębokim odczuciem mego serca, abyś spojrzała na mnie jak na jedno z Twych dzieci i wzięła mnie w obronę przed mymi nieprzyjaciółmi. Zachowaj mi łaskę, abym do końca mego życia zachował swoją duszę czystą od wszelkiej skazy i ozdobił ją każdą cnotą. W szczególności chcę przyjąć z pełnym oddaniem memu Bogu wszystkie cierpienia, których zesłanie na mnie na tym świecie uważa za dobre, dla oczyszczenia przez to mej duszy i dania jej okazji do uzyskania pokuty za wiele grzechów. Pociągnięty Twą wspaniałą łaskawością, proszę Cię ze względu na Twe wielkie i doskonałe zasługi o wybłaganie dla mnie upragnionej łaski, której pokornie od Ciebie oczekuję, jeśli jest ona zgodna z wolą Bożą i z pożytkiem dla mego zbawienia wiecznego. Proszę Cię również o wyjednanie dla mnie pomnożenia wiary, nadziei, miłości i żalu za moje grzechy. Święta Filomeno, módl się za mną u Jezusa i Maryi. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Rozważaj to, jak święta Filomena była katowana. Musiała wiele przecierpieć aż do swej śmierci. W swych mękach wykazała niezachwianą cierpliwość. Czy cierpienie i cierpliwość są u Ciebie nierozerwalnie połączone ze sobą? A przecież rzadko musisz cierpieć. Być może musisz mało cierpieć i wcale nie musiałeś umierać. Skąd bierze się tak wielka słabość? Czy nie chcesz zastosować przeciw temu środka zaradczego? Jaki środek weźmiesz na to? Cierp z cierpliwością i oddaniem na ból, na przeciwności, które Pan na Ciebie zsyła. O dzielna męczennico i najwierniejsza oblubienico Jezusa Chrystusa, po to, aby bez skazy zachować dla Twojego Boga skarb czystości i wiary, znosiłaś to, że wrzucono Cię z kotwicą na szyi w fale Tybru, od których zachował Cię Twój boski oblubieniec. Błagam Cię żarliwie o Twoje wstawiennictwo, abym wśród goryczy, niepokojów i zmartwień, które stale wiszą nad moją głową, posiadał siłę i był zachowany od nieszczęścia grzechu i śmierci wiecznej mej duszy, i abym nie popadł w pokusę. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Filomeno, módl się za nami. Zachowaj nas od wszelkiego grzechu i obdarz nas anielską czystością. Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na nas i pozostanie z nami na zawsze. Amen.